Mi d-nemmeslay ɣef Cacnaq, ur nezmir ad nemmeslay fell-as bla ma nemmeslay-d ɣef yiwen, win i ɣ-icudden, icudden tafada n Imaziɣen, neɣ le calendrier amaziɣ n Yennayer ɣer ugellid n Cacnaq. Yakk ttadren-d yiwen umeɣnas d acawi yellan di tkadimit n tmaziɣt, i d-ilalen di Fransa deg useggas n 68 ar 70. Ihi, din nruḥ ad nseqsi yiwen gar iɛeggalen n tkadimit-agi Imaziɣen, neɣ mi neqqar imiren Agraw Imaziɣen, neɣ l'Académie Berbère, yiwen gar-asen mazal-it akka yid-neɣ, yessa isem, acku d netta i d-illan daɣen sdeffir usnulfu n wannay amaziɣ, neɣ le drapeau amaziɣ, akken i t-nessen akka tura. Ihi, nruḥ nsawel-as ɣer Fransa anda yettidir, i wakken ad t-id-nseqsi ɣef aṭas n temsal, gar timsal timezwura, ɣef Ḥmed Neggadi, d acu i yessawḍen Ḥmed Neggadi ad icudd le calendrier agraire amaziɣ ɣer Cacnaq, ad s-iniɣ i unebgi-nneɣ, Dda Yusef Amaziɣ Medkur. Azul fell-ak a Dda Yusef. Azul a Racid, aseggas ameggaz akk i Imaziɣen anda llan, akk d kunwi dinna ixeddmen la télévision-agi TQ5, tgerrez maḍi. Yella daɣen Kuza umi qqaren Muḥend Medkur, dinna deg Kanada, ur ẓriɣ ara ma tessneḍ neɣ ala. Illa Muḥend Medkur, d ameddakel u d ameɣnas n teqbaylit, u yekkat aṭas ɣef teqbaylit, u yettɛawan yakk ayen icudden ɣer teqbaylit, nettak-as azul. A Dda Yusef, keččini tluleḍ deg useggas n 40, tugareḍ Ɛmer Neggadi s 3 iseggasen. Non, yugar-iyi waqil ciṭuḥ, neɣ aha? Aha, tugareḍ 3 iseggasen, xaṭer xemmeɣ anadi-inu, ilul di 43, immut di 2008. Ɛmer Neggadi, keččini txulṭeḍ Ɛmer Neggadi, tazwara a wi yufan ad ɣ-d-teḥkuḍ. Mačči d axlaḍ kan, ttekkiɣ deg l'association-nni, UMPA-nni, Union des Peuples Amazighs. Tura ttekkiɣ yid-s. Axaṭer, akka i t-id-yenna Dda Yusef, Ɛmer Neggadi islal-d akken yiwet akken n tuddsa umi qqaren l'Union des Peuples Amazighs, a wi yufan, aseqsi-inu a Dda Yusef, ḥku-yaɣ-d amek i tessneḍ, amek i teslalem tiddukla-yaki, Union des Peuples Amazighs, daɣen ɣur-k, d acu i yewwin Ɛmer Neggadi wakken ad icudd le calendrier agraire amaziɣ ɣer Cacnaq? Ɛmer, évidemment, nekkini xedmeɣ anemmad imaziɣen, semmaɣ-as anemmad par rapport au peuple numide, anemmad, inelmaden au pluriel, i le drapeau, hein, le drapeau, semmaɣ-as anemmad. Alors, xedmeɣ-t uqbel ad d-yesnulfu le calendrier i yexdem, am akka, c'est un peu pour remplir le vide. Wala nekkini, c'est pour remplir un peu le vide, ad t-id-ḥkuɣ après. Alors, Ɛmer d ameddakel-iw, yernu même politiquement, nettekki à l'époque au RCD, yettekki ula d netta, nettekki daɣen deg l'Académie Berbère, kra n wanda tella tmaziɣt, nekkni nettekki yid-s, axaṭer nettḥami-ten irkelli akit, ama d l'ACB, ma tesliḍ yes, Association de Culture Berbère, diɣen akit l'association Tamezɣa 14e, Mustafa Awcic, teẓriḍ, yewweḍ leɛfu Rebbi dans un accident, imi iruḥ ɣer Marseille, akked Zahra. Alors, ttekkiɣ akk kra n win i ixeddmen ɣef tmaziɣt, nekkini ttɛawaneɣ-t, ttekkiɣ yid-s, et tout ça. Yernu j'ai toujours tenu à rester un militant de base. Ur ḥemmleɣ ara meḥsub ad ruḥeɣ ad iliɣ d amezwaru, neɣ akka, neɣ akka, neɣ ad ṭṭfeɣ un poste important et tout. Nekkini ḥemmleɣ ad iliɣ d ameɣnas kan sur le terrain. Ḥemmleɣ ma kan ferqeɣ les tracts, ad ferqeɣ les bulletins akk i nxeddem, ma deg l'Académie Berbère, ma deg les associations irkelli akit, ad ttawiɣ-asen évidemment les drapeaux. Alors, Ɛmer Neggadi, évidemment, yexdem am akka, akken ikit ad ireṣṣi llsas du calendrier, ẓriɣ nekkni nexdem, nniqal nesɛa le calendrier agraire, netta yeṭṭef-d Cacnaq. Cacnaq, teẓram, c'est un général et en même temps un roi de la 22e dynastie. D netta, Cacnaq-agi, axaṭer l'Égypte faisait partie de la Berbérie. Alors, daymi i d-iṭṭef lawan-nni, imi il a rallié sur l'Égypte, iruḥ. Acu d ssebba, évidemment, i iruḥ ar dinna? Axaṭer, après tout, c'est la Berbérie, hein, l'Égypte, hein. Alors, après, mi iruḥ, ttruḥun-d icerqiyen-agi, xeddmen les razzias en Afrique du Nord. Dɣa, il les a avertis, tout ça, ugin ad rren aḍar, dɣa yetbeɛ-iten armi d dinna, yeẓẓeɛ-iten, ǧuɛ-agi, la Numidie, axaṭer Cacnaq, il est du côté de la Libye. Évidemment, imir, c'était la Berbérie, la Numidie. Xaṭer ẓriɣ akka wwin, akka ḥekmen ad as-isemmi isem, ad isemmi le Boul, la Libye, la Numidie et tout ce qui s'ensuit. Alors après, mi yewweḍ ar dinna, yekcem ar le tombeau de Salomon. Après, yufa dinna les bijoux yettwakren, axaṭer imi xeddmen les razzias en Afrique du Nord, les bijoux-nni tteffren-ten au tombeau de Salomon. Dɣa iruḥ yewwi-t-id, il les a récupérés. Ddan-d ḥaca sin les bijoux deg l'état-nni, deg wayeg i d-yerra les bijoux-nni, iferq-iten i wigad yettwakren. Yenna-as, ata rriɣ-awen-ten-id, imi sin-agi mačči nneɣ. Yuɣal yerra-ten. Xaṭer lawan-nni déjà, il commençait à stabiliser. On peut dire, d netta i d-islufan la Première République pour stabiliser le peuple amazigh, tout ça. C'est le restant des assemblées de village actuelles. Voilà, nesɛa lqanun, tilisa, irkelli. Le mot lqanun, d'abord, d tmaziɣt, contrairement à ce qu'on dit, le droit canon, am akken c'est Napoléon, alors que d nekkni ar wuɣur i d-illufa, d lqanun, tilisa, irkelli, ayen i ilaq ad xedmen d wayen ur xeddmen ara, Imaziɣen, teẓram irkelli deg tudrin amek seggment, ar ass-a n wussan mazal tijmuyaɛ n tudrin. Alors après, imi i sen-yerra i sin-nni les bijoux i d-yeddan d zzayed, iruḥ ixdem-asen am akkagi, akken ad sen-yemmeslay, ini-asen, si tessawḍem, lukan ad d-tuɣalem, ad takrem deg l'Afrique du Nord les richesses, axaṭer Imaziɣen, ils ont été toujours des travailleurs. Xeddmen l'agriculture, xeddmen kul akit ayen setten lawan-nni, kerrzen et tout, nekkni d-islufan tayerza. Après, walan tamurt terbeḥ, nutni ḥaca ṛṛmel ẓriḍ dinna au Moyen-Orient. Après, imi il les a avertis, yenna-as, lukan ad d-tuɣalem, ad wen-gezmeɣ di iqerra ara d-ččiɣ ar dagi. Après, on peut dire, il les a stabilisés, akken i ad ssnen iman-nsen, ad rren beaucoup plus ar lxedma wala ar tukerḍa. Et après, évidemment, yuɣal-d dans l'Afrique du Nord. Xaṭer, évidemment, malheureusement, nekkni i d-islufan la première civilisation. La civilisation imaziɣen ar ɣur-neɣ i tella. Et nous sommes le premier peuple à avoir habité la planète Terre. D nekkni d imezwura, ça fait 30 millions d'années. Alors, ça remonte très, très loin. Et la civilisation, déjà, l'écriture, ça fait 15 millions, non, 15 000 ans avant Jésus-Christ. Alors, donc, nekkni ur nerǧi ara wiyaḍ akken ad ɣ-civilisé. Malheureusement, ttemjajin-aɣ tikwal sin les envahisseurs, les colonisateurs i ɣ-iḥekmen, twalaḍ, ad d-nini en français, les Turcs, d ineggura, akkinna les Phéniciens, les Romains, ils ont fait tout pour nous diviser, et pour détruire notre civilisation. Et les historiens, ils nous ont pas fait de cadeau. Alors c'est pour ça que, évidemment, il faut pas s'étonner, ma yella tameslayt-nneɣ ass-a n wussan temxalaf. Acuɣer? Xaṭer ur ɛemmden ara ad tt-nesɣer akken i ad teddukkel. Ar d mani, akka tura, awal i t-yehwan ini-t-id, fehmen-tt irkel akit le peuple amazigh. Mais évidemment, avec le temps, ça va de soi, ad truḥ, ad truḥ. Lukan ad teṭṭfeḍ l'anglais neɣ le français, ur tesɣareḍ ara, ne serait-ce qu'une vingtaine d'années, ad tafeḍ lemxilaf ara yilin deg-s. Alors, nekkni, on peut dire, c'est ce qui s'est passé. Non seulement ur ɛemmden ad tt-nesɣer, mais ils l'ont interdit. Ar ass-a n wussan, am akken qqaren l'histoire, c'est l'éternel recommencement. Ar ass-a n wussan, twalaḍ amek i ɣ-ttarran rrif, ils ont interdit le régime actuel, twalaḍ, il a interdit kul akit tameslayt-nneɣ. Win i d-ineṭqen, Même ameslay deg la ville, mettons, d'Alger, neɣ des grandes villes, akk, ttarran-aɣ ɣer lḥebs, twalaḍ acḥal nɣan akk, les militants. Nekkni leɛmer nerra ttaṛ, ce qui est malheureux. Alors, c'est pour ça, je te laisse poser une autre question. Akken i A Dda Yusef, nesɛa lweqt ad nesqerdec yid-k aṭas n temsal, ama d annay-agi neɣ asenǧaq amaziɣ i d-tesnulfaḍ, d temsal nniḍen, meɛna bɣiɣ kan ad neqqim tura di Neggadi, xaṭer d ulaqra ad ten-nissin mliḥ. Tenniḍ-iyi-d yiwwas, mi lliɣ di Fransa, temmeslayeḍ fell-as, tenniḍ belli d yiwen n umdan yettḥemmil ad iɣer aṭas, aṭas amezruy. Ahat acu i t-yeǧǧan, yejbed, yessuli, iṣubb, iwala belli ahat azamul iɣer ɣur-s nezmer ad ncudd, bac akken ad iqqim i lebda i tsutiwin i d-itteddun d tacfawt, d Cacnaq, acku Cacnaq icudd ar ddin, imi la Bible thedder-d fell-as. Yella wanect-agi a Dda Yusef? Tella, akkagi ijbed-itt-id la date-nni, 950, c'était, tu rajoutes 950, donc on est en 2971, voilà. Donc, netta yejbed-d la date-nni s lmeɛmdat, akken i pour fixer, akken ad nesɛu ussan, ad nesɛu lqerban, nesɛu iseggasen. Alors, daymi, même ismawen n wussan, cfiɣ, évidemment, yerra-ten, ad d-tiniḍ arrim, arram, ahad, amhad, sed, ced, acer. Ẓriɣ ara ma tessneḍ les noms des jours. A Dda Yusef, gar-aneɣ kan ssneɣ-ten, meɛna mačči ḥaca nekk i t-id-yennan, ur sen-ɛǧiben ara i lɣaci aṭas. Imarukiyen tura ssexdamen ahat ayinas, asinas, kraḍas, asma un, deux, trois, yan, sin, kraḍ, kuẓ, rennun as à la fin, ayinas, asinas, kraḍas, kuẓas, et cetera. C'est plus logique que arim, aram, amhad, ansi s-d-kkan, ula Ɛmer Neǧǧadi, ansi s-d-kkan ismawen-agi, ansi s-d-kkan? Non, c'est-à-dire, malheureusement, ticki akken i tameslayt ur tt-sɣaren ara. Tamara, mkul tamaṭ ad tehder, ad tettmeslay akken i s-yehwa. Axaṭer ils ont pas le choix. Ne serait-ce que imeslay leḥsab. Ma yiwen, sin, kraḍ, kuẓ, semmus, sḍis, sa, ṭam, tẓa, 10. Ad tafeḍ au Maroc, inahen Icelḥiyen ḥesben akka, llan wiyaḍ daɣen i, évidemment, d'autres ḥesben akken nniḍen, axaṭer ulac ayen ay yessemlilen. Lukan la langue française, par exemple, la langue anglaise, ur tt-sduklen ara, on peut dire, nutni, c'est des véritables, évidemment, c'est plusieurs peuples. Contrairement à nous, nekkni, on est issus de la même ethnie et de la même racine. Axaṭer llan agad i k-yeqqaren meḥsub plusieurs patois, rnan am akka, c'est des dialectes, c'est des tribus et tout ça. S'il y en a un seul peuple au monde qui est issu de la même ethnie, c'est bien Imaziɣen. Ini-d imeslayen i k-yehwan à travers toute l'Afrique du Nord ad k-id-fehmen. Mais prenons le cas en France, par exemple, asmi ils ont formé l'État français, jemɛen-d irkel les Normands, les Corses, les Bretons, et ainsi de suite. Entre un Breton et un Normand, ur ttemsefhamen ara. Donc, c'est ce qui prouve belli c'est des tribus, c'est plusieurs ethnies. Nutni ar ɣur-sen, ainsi que les Allemands, les États-Unis, han teẓriḍ, c'est la même chose. Wa iruḥ deg l'Espagne, wa iruḥ deg Fransa, wa iruḥ anda nniḍen. Alors, donc, nekkni, ils se sont acharnés ɣer tmeslayt-nneɣ akken i ad tt-hudden, ad tt-ferqen, et ainsi de suite. Voilà. Tura ilaq nekkni ad nwet amek ad nerr tameslayt-nneɣ pour la standardiser. Neɣ ma ulac, ad aɣ-truḥ. Et les ennemis, évidemment, les colonisateurs, d ayen i ttnadin. Twalaḍ, asmi, évidemment, i d-usan en 700 icerqiyen-agi, ils ont baptisé ismawen tudrin, même imdanen, évidemment, beddlen-asen ismawen, mačči am zik, atan aql-aɣ newweḍ tura, ttsemmin i warraw-nsen, am akken i t-jebden-ten deg l'Arabie Saoudite, alors que nesɛa ismawen n zik, et tout ça, par rapport à la région, et puis, d ayen, yeɛni, i yesnernayen, axaṭer nekkni, on est des progressistes, historiquement parlant, sur le plan religieux, Nekkni, on avait des croyances scientifiques. On croyait à la vie et tout ce qui est utile à la vie. Nettamen ɣef waman, axaṭer aman, c'est une vie, ça donne la vie. Nettamen ɣef wakal, diɣen akal ilaq ad t-txedmeḍ, neɣ ma ulac, am akka, ulac ad teččeḍ. Nettamen ɣef umdan, diɣen axaṭer c'est une vie et il donne la vie. C'est la croyance vraiment la plus universelle du monde, on peut dire. Mais malheureusement, évidemment, atan twalaḍ rran-aɣ tabarda icerqiyen-agi, wwin-aɣ-d l'islam d lḥirfa swayes aɣ-ḥekmen, on peut dire. Diɣen à l'époque des Romains, ils nous ont romanisés, alors que on était chrétiens uqbel les Romains en réalité, même uqbel la France évidemment. Xaṭer n'oublions pas que Donat, par exemple, à l'époque romaine, le donatisme, nekkni nesɛa une église uqbel akk wigi. Alors, évidemment, en dernier, teẓriḍ Saint Augustin, voilà, c'est un grand père de l'église, c'est un grand philosophe et tout ça. Ar ass-a n wussan ttgallan yes les chrétiens. Alors, donc, chaque religion ad d-yewwḍen, nekkni netbeɛ-itt, netbeɛ-itt. L'islam, au contraire, ils nous l'ont imposé. Xaṭer ma yella tmuqleḍ au 11e siècle, les Berghouata, c'est une dynastie. D'ailleurs, le responsable, yerra iman-is d roi. Et en plus, il a interdit aussi bien l'islam et l'arabe. Yenna-yas axaṭer ula d nekkni nesɛa lǧehd swayes ara d-nexdem un prophète. Alors, il s'est proclamé comme prophète et tout ça. Il a, évidemment, il a enlevé tout ce qui est musulman, tout ce qui est arabe. Et malheureusement, les historiens, ils ont fait le contraire. Wten amzun akken i ad aɣ-d-inin belli netta yebɣa ad yili plus musulman que les musulmans, alors que c'est faux. Axaṭer yekkes, évidemment, l'islam et l'arabe, niqal l'islam yeǧǧa-tt, ibeddel-as kan ciṭuḥ, am akka, Remḍan yeǧǧa-t yiwwas kan, taẓallit yeǧǧa-tt yiwwas, meḥsub c'est pour un petit peu modérer l'islam, pour un petit peu moderniser. Imi walan les muwaḥḥidin ixedmen akken i kit, dɣa diɣen i kit ɣlan deg-sen. Dɣa mi, évidemment, ttmecčawen, am wari, win qqaren-as Ṣaliḥ, qui s'est proclamé comme prophète. Yebɣa ad yekkes irkel tout ce qui est étranger, yebɣa ad d-yerr la civilisation-nneɣ. Wanaḥent-nni, Ibn Tumert-nni, timuwaḥḥidin, yebɣa ad d-yerr makka la religion radicale, ijbed-itt-id dinna carrément, deg wayenat, deg ccerq, ad iruḥ ɣer l'Arabie Saoudite, ɣer la Syrie, neɣ l'Irak, ad d-yawi les Bédouins, soi-disant, akken ad sḥefḍen ayennat Leqran. Alors, c'est pour ça que, malheureusement, nekkni, on a toujours lutté contre les colonisateurs. Alors, en dernier, voilà, évidemment, ma d Fransa, ma d les Turcs, et ainsi de suite, on recule en arrière. On a toujours combattu, résisté face à l'ennemi colonisateur. Acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ, ad d-nuɣal ar Ɛmer? Ah, bɣiɣ ad uɣaleɣ ar Ɛmer. Bɣiɣ ad nekfu ixef-agi n Yennayer akked Ɛmer Neggadi. Ḥku-yaɣ-d tura, xaṭer yukan mazal-it. Tikkal nesɛa ad nesteqsi, ma laci-t, keččini, walaɣ belli keččini i d lexyal-is, acku tɛucreḍ mliḥ, mliḥ, a wi yufan ad teḥkuḍ fell-as. Acu i iḥemmel Ɛmer Neggadi? Iḥemmel aṭas, akka i t-id-tenniḍ, iḥemmel amezruy, neɣ? Iḥemmel amezruy, évidemment. Oui, oui, iḥemmel amezruy. Asmi, évidemment, axaṭer déjà akken i xedmeɣ drapeau imaziɣen, évidemment. Après, yenna-yi-d c'est une bonne chose, yefreḥ et tout ça. Yenna-d maḍi, qui m'a posé une question, yenna-k acuɣer terriḍ le bleu d asawen, le jaune i ukessar? Nniɣ-as, évidemment, c'est le nord, le bleu, c'est la mer, évidemment, le jaune, c'est le désert. Nniɣ-as, c'est tout à fait normal. Dɣa yenna-d, i lukan ad tiliḍ ɣef l'avion? Ur ẓriɣ ara ma si c'est une question piège, neɣ yebɣa ad iqeṣṣer. Nniɣ-as ɣef l'avion, akken i k-yehwa, wali-d lqaɛa, akken i k-yehwa, ad tt-tmetleḍ, ad terreḍ le nord neɣ le sud neɣ l'ouest et tout ça. Alors après, yettaḍsa. Alors, pour revenir à Maka, sa vie, d'abord, yezweǧ s trumit. Yesɛa la librairie-agi, ttruḥuɣ souvent, dagi deg 11e. Yeznuzu les livres et tout, iḥekku-yaɣ-d diɣen ɣef l'histoire et tout, dɣa am akka yettmeslay-d ɣef Cacnaq, acu yexdem et tout. Dɣa din i d-yeṭṭef, évidemment, le calendrier par rapport à la victoire de Cacnaq sur les pharaons, 22e dynastie. Alors, évidemment, ixeddem une revue, je sais même pas la revue, amek i s-qqaren. Alors, dɣa nekkini, mi d-yexdem kra les revues, ttawiɣ-t akka n wakka, les livres, daɣen i t-yeznuzu, pour évidemment l'aider. Nekkini ḥemmleɣ win ixeddmen ɣef tmaziɣt, ḥemmleɣ ad t-ḥamiɣ et tout ça, ad dduɣ yid-s. Alors, on peut dire, c'est ce que nous avons tous fait en quelque sorte, axaṭer nebɣa ad neddukel, ur nferreq ara. Acu i d-yettɛawad souvent, yenna-yak, il faut essayer de ne pas rester dans les mythes, meḥsub ad walan kra, iwala kra n Leqbayel, am akka neqqar-as awal ar wawal aqbayli, aqbayli. Yeqqar-iyi-d, non, il faut essayer de radicaliser, ismawen-agi, ama d acawi, ama d amẓabi, ama d wiyiḍ. Axaṭer teẓriḍ, icerqiyen-agi ɣef ten-yefkan ismawen-agi, bien que nekkni nettnadi zeɛma, am akka neqqar-as le Kabyle, ça remonte très très loin, mais ma d-tiniḍ, évidemment, lqibla, am akken c'est une tribu, akken semman icawiyen, akken semman ikulagitiwiyiḍ, imẓabiyen et tout. Donc, je ne vois pas amek yeɛni ara neǧǧ lḥaǧa-agi s wayes ara neṭṭef deg-s am akken d aẓar-nneɣ. Alors donc, je pense que il est préférable ad nuɣal kan ar l'histoire n zik, Imaziɣen, axaṭer tamurt tesɛa bab-is, tesɛa akka tameslayt i ilaqen, et en plus c'était une grande civilisation, un très grand peuple. Et malheureusement, voilà, nekkni nettabaɛ toujours i aɣ-d-yesluɣan lḥaǧa, dɣa ad t-netbeɛ. Alors, en réalité, ma ad d-tiniḍ am akka aqbayli, neɣ amẓabi, neɣ acawi, kullakit, teẓriḍ anwa ten-id-yefkan, et ça les arrange, c'est une façon de nous diviser pour évidemment régner et s'accaparer de notre pays. C'est ça qui est malheureux. Wanag am akka Ɛmer Negadi, nekkini am akken ad ttruḥuɣ ɣer ɣur-s, ttawiɣ-d les livres, dɣa nettmeslay ɣef winna, ɣef l'histoire n zik, nettɛedday ma d akka, Ḥennuz, ma tessneḍ, yesɛa une pharmacie boulevard Voltaire. Netta iḥemmel, évidemment, ad ɣ-d-yawi, kullakit, il est très fort deg l'histoire. Nettɣima nettqeṣṣir kullakit dinna. Yernu yettak-aɣ-d même win yebɣan, imi qqaren-as asefru, pour win iqerreḥ uqerruy-is, am Doliprane n tura, zik, am akka, llant les cachets, qqaren-as asefru. Dɣa akken i ddmet ayen i wen-yehwan, dɣa ad neddem tabwaṭ. Iqerreḥ uqerru, voilà. Alors, voilà, on peut dire, c'est un militant vraiment très engagé. Am nekkni kullakit, voilà, et puis on faisait évidemment des réunions à l'Académie berbère, yella Muḥend Aɛrab, yella Reḥmani, Ḥennuz, et d'autres, tout ça, yella Arkun, yella même Slimane Azem, Ṭawes Ɛemruc, tout ça, tikwal nettnejmaɛ deg uxxam n Ṭawes Ɛemruc. Et puis, évidemment, nettmeslay akken kan ad d-nerr tameslayt-nneɣ, jaddit-nneɣ, amezruy-nneɣ, évidemment. Ṣaḥ. Muqel ad d-uɣaleɣ a Dda Yusef, tura nekfa-d ixef-agi n Ɛmer Negadi, ɣef deg ussan ad nehder fell-as ugar. Iɣsan-is si talwit, yemmut 2008. Ad temmata kan wigad tid i d-yettwali, Ɛmer Negadi, si Merwana, d tama n Batna, ilul 43, yemmut, akka i teddiḍ tazwara, 2008. A Dda Yusef, ma d ɣur-k, a wi yufan ad d-teḥkuḍ, ɣas ulamma teḥkiḍ-tt-id d acḥal n tikkal, d acu i yewwin akka Dda Yusef ad yexdem anemmad, neɣ annay amaziɣ, neɣ Anemmad, anemmad. Anemmad. Anemmad, annay-agi, ur ẓriɣ ara anda i t-id-jebden, ils ont copié un peu sur le nom-agi i s-fkiɣ en 70. Anemmad, axaṭer par rapport au peuple numide. Quand tu dis numide, am akken d lḥaǧa qui avance, c'est des progressistes, les Numides. Anemmad, un numide, si tu préfères. Le mot, c'est un mot évidemment tamaziɣt, meḥsub tu avances, tu stagnes pas. Alors, daymi i t-id-jebdeɣ, yernu bɣiɣ ad d-ḥyuɣ le peuple, le nom du peuple amazigh à l'époque de Massinissa, la Numidie tout entière. Alors, ḥemmleɣ akken ad stabiliser les choses, mačči, pour évidemment que ce soit une fierté et un honneur et une dignité de tirer évidemment la racine akken tella. Axaṭer daymi, imi walaɣ évidemment Imaziɣen llan akka, on peut dire, ur nexdim ara, ur nessin ara nexdem tagmat, ur nessin ara mliḥ l'histoire et tout ça. Dɣa la faiblesse de quelqu'un qui évidemment ur neɣri ara l'histoire, yesburj, am akken yekkat neɣ ineḥḥa deg wayeḍ, deg wayeg ara nettemɛanad d amɛaned, ad nettemyewwat. Dagi yettusemma d nekkni i yekkaten iman-nneɣ s iman-nneɣ. Imi walaɣ akken i nekkini, c'est bien que ils ont fini beaucoup de militants, qqaren-iyi-d a tagmat, axaṭer nekkini kkateɣ toujours ɣef tegmat s tdukula. Et c'est d annect-agi irkelli i yi-yewwin ad xedmeɣ le drapeau imaziɣen. Yernu uqbel ad t-id-xedmeɣ, j'ai fait irkelli les voyages, j'ai fréquenté une femme qui est égyptologue, teɣra l'histoire, c'est une prof d'histoire. Évidemment, on a même vécu pendant une dizaine d'années yid-s. Et donc, on peut dire que nettat, elle est très, très, évidemment, informée, vu que c'est son métier. Nekkini, je m'intéresse en tant que militant, ça remonte loin déjà, si tu veux, alors, acu yeɛni qui m'a motivé, évidemment, lliɣ en 56, évidemment, nniɣ bɣiɣ ad ffɣeɣ ɣer lɣaba. Lɣaba, am akkagi, bien que j'étais jeune, envoyé ssendemmen d Bennay Waɛli. Nniɣ-as acu twalaḍ ma teffɣeɣ lɣaba neɣ ur tteffɣeɣ ara, axaṭer iqerreḥ-iyi lḥal, ad nerr tamurt-nneɣ, et tout. Yenna-d, ad k-d-iniɣ, yenna-ak lukan le FLN, l'ALN, rran tamsalt-agi-nneɣ dans le programme, wanag twalaḍ d nekkni irkelli i tt-id-yebdan. En réalité, d Leqbayel i tt-id-yebdan, la guerre d'Algérie, ne serait-ce que l'étoile nord-africaine et tout ça. Yernu, évidemment, nutni, ils se chargent de nous diviser. N'oublions pas que Messali, il a fait un mémorandum à l'ONU pour se proclamer Lezzayer d taɛrabt, d tineslemt, tout ce qui ça. Il a pris le refrain-nni n Ben Badis. Et en plus, ula d netta d aqbayli, hein. Messali-agi, c'est pas un arabe non plus. Xaṭer, en réalité, c'est des renégats, wigi. D agad inekkren tajaddit-nsen. C'est ça qui est malheureux. Alors, c'est pour ça, nekkini, imi walaɣ am akka, wa ijebbed akka, wa ijebbed akka, nekkini kkateɣ ad sdukleɣ, ur ḥemmleɣ ara ferqen. Ar ass-a n wussan, win ad d-iwten awal ar wawal, ad k-yini nekkni s Leqbayel d yiri-ya. Nekkini, ça me blesse ma d-yini walbeɛḍ akkagi. Axaṭer, on peut dire, les ennemis, ils nous divisent et nekkni on rentre dedans. Alors, c'est ça qui est malheureux. Au lieu ad naf imeslayen ara ɣ-yesduklen, ttafen-d ayen s ara nefreq, akken i ad nerr tabarda iman-nneɣ, d nekkni i ixeṣren. C'est pour ça qu'ilaq ad nexdem tagmat. Neɣ ma ulac, ma ur nexdim ara tagmat, ur nezmir ara ad naẓ ar zdat. Après tout, ulac win yesɛan tagmat am Leqbayel, am Imaziɣen. Voilà comment on était organisé, hein. Ayen at lweqt i k-yehwan, ad t-id-bedren, ad t-id-ktiḍ, ad tafeḍ d nekkni qui sont les meilleurs organisés. Après, ma teṭṭef asmi, évidemment, tudrin akk akken ixxamen ad sɛun la liberté akken ad ruḥen ad xedmen taferka-nsen akk, évidemment, lawan-nni nesɛa akk lmal, lmal-agi i nesɛa lawan-nni, ad asen-d-tserrḥeḍ, ad ṭṭfen sin neɣ tlata imeksawen. Ad jemɛen irkel akk ccalba n wakraren neɣ tɣeṭṭen neɣ n yezgaren, ad ruḥen ad ten-kksen deg uzaɣar. Akken i widak nniḍen, widak yeqqimen deg taddart, ad ruḥen ad xedmen ccɣel-nsen. Mačči mkul yiwen ad iɛass lmal-is et tout ça, évidemment, ça prend du temps. Alors, évidemment, akken i kit, ad ten-iɛassen kan s nnuba, s nnuba. Mkul, ur k-id-tṣaḥ ara nnuba alamma waḥed tlata wagguren neɣ rebɛa. Alors, dinna, ça te permet d'avoir la liberté, akken i kit, ad txedmeḍ ccɣel-ik, ad txedmeḍ taferka, ad txedmeḍ axaṭer lawan-nni, kul aya c'était en recul. Mais remarque, tagi, c'est récent, hein, nekkini cfiɣ-as-d am ass-agi, nesɛa lmal akken sɛan akk wiyiḍ, ad sen-d-nserreḥ i imeksawen, ad ten-yawin ar uẓar, ad ksen arma d tameddit, ad ten-id-rren. Alors, daymi nekkni necɣel d lxedma, nkerrez, nneqqec, am akka nxeddem tibḥirin, tiferkiwin, kul akit. Donc, on était les plus heureux. Imaziɣen, on peut dire, ils ont toujours travaillé. D'ailleurs, am akka zeggwirin lxedma uqbel ayen nniḍen irkul akit, axaṭer lxedma d tin kan i yettɛicin. Daymi s-qqaren, d'ailleurs, même asmi ɣ-d-wwin lislam-agi, nekkni, on est beaucoup plus travailleurs. Neqqar-as notre véritable religion ara ɣ-d-awin, nekkni, notre religion d lxedma. Alors, d lxedma, on donne beaucoup de l'importance i lxedma, i tferkiwin. Ma tella tferka, bnadem, bab-is ur tt-yexdim ara, kayni ad yawi ddnub. Yernu ad iruḥ même ad tt-yenqec à la place n winna, n win akken i kit bab-is. Arama yufa-tt-id tenqec, dɣa, am akka, nesɛa nat wulawen ar lxedma. A Dda Yusef, ad d-uɣaleɣ ɣer le drapeau-agi, xaṭer tewwiḍ-iyi Bennay Waɛli. Bennay Waɛli yettwassen belli d netta ahat i d-isakin allen n waṭas n Yiqbayliyen avec tazzalt-nni mgal tamaziɣt, neɣ la crise anti-berbériste n 49. Donc tu confirmes, a Dda Yusef, belli Bennay Waɛli yugi ad yekcem di la révolution n l'FLN n 54. Ur nebɣi ara ɣef ddemma n wannect-agi. Amek? Yenna-ak meskud ur rran ara dans le programme tamaziɣt, nekkini, je ne peux pas, ad yefk wul-iw ad ruḥeɣ ad mmteɣ ɣef Icerqiyen. On peut dire, axaṭer ça a pris de l'allure. En 56, il y avait quand même l'influence imaziɣen, hein. Lawan-nni cfiɣ-d, ndawar di tudrin, deg taddart, mkul wa deg taddart-is et tout ça, ndawar di taddart s taɣect-nni kra mmi-s umaziɣ. D'ailleurs, yettawi-aɣ-tt-id deg lǧemɛa n Ssariǧ Bennay Waɛli, axaṭer ma ad naf akken i kit les jeunes, kul akit, keččem ɣer ɣur-sen, yettawi-aɣ-d l'histoire, nbeddu s kra mmi-s umaziɣ. Uqbel akken i kit ad nebdu l'histoire. Netta il est très fort, très intelligent. Alors, ma twalaḍ akken i kit ad tesɛuḍ tasa tamara. Évidemment, un petit peu avant, évidemment, nekkini, imi lliɣ xeddmeɣ deg taddart, win umi qqaren, on peut dire, terrorisme, nekk i sen-yettawin aɣrum, d nekk i sen-yettheggin axxam deg wayeg ara ččen et tout ça. Malgré j'étais jeune, j'étais très actif. Alors, ma d-awḍen nekkni d axxam-nneɣ, d axxam n le refuge, ad nsen, dɣa ttawin taɣect-nni kra mmi-s umaziɣ. Ma tessneḍ, iqerreb-iken maḍi, win umi qqaren Si Ɛebderreḥman Neɛrus. Llan sin, netta yella yiwen, c'est un vrai berbériste, yettawi-d isefra et tout ça. Alors, ma akken i t-id-awin deg tɣerɣert neɣ deg uzniq, avec des pas cadencés, dɣa imi ttfukken, qqimen. Dɣa ruḥeɣ ɣer ɣur-s, nniɣ-as acu umi qqaren amaziɣ. Imi j'étais jeune, évidemment, bien que sliɣ déjà qqaren kra n yimɣaren, Berber, on est des Berbères au lieu de dire neḥseb d Imaziɣen. La plupart, awal-agi nessen-it deg zik quand même. Alors après, yenna-d, d acu d amaziɣ? Yenna-d amaziɣ, d keččini, d nekkni, d tamurt-agi, d nekkni, d lejdud-nneɣ irkul akit. Anwa d-yennan akka? Dɣa deg imiren, anwa d-yennan akka? Si Ɛebderreḥman Neɛrus. Ah, d'accord. C'était un officier, xaṭer c'était un officier, lawan-nni i yebda, en 56, xeddmen-asen les grades. Alors, dɣa netta, il est capitaine. Après, évidemment, deg dinna, neḥfeḍ, évidemment, ciṭuḥ, ciṭuḥ, dɣa akken i qqleɣ ḥefḍeɣ-tt par cœur, inat-agi, taɣect-nni, kra mmi-s umaziɣ. Imir aṭas i sɛant, inat, les chants révolutionnaires. S tmaziɣt, neɣ s teqbaylit, si tu préfères, mais aṭas i nettu, xaṭer les révolutionnaires lawan-nni, il y a beaucoup d'influence. Bennay Waɛli et ses compagnons, voilà, xedmen vraiment une équipe. akken ikit ad qqimen d Imaziɣen. Je vais te rappeler une anecdote, d'abord, lawan les militants, asmi ruḥen ad xedmen lǧameɛ-agi n Paris, en 1926. Alors, ruḥen, xtaren tarbaɛt n Messali, xtaren lǧameɛ. Meḥsub, nekkni, évidemment, s Imaziɣen, widak, lawan-nni, xtaren, nnan-as, non, il faut leur faire un carré des martyrs, puisque mmuten deg lgirra-nni 14-18. Alors, dɣa, tarbaɛt-nni, les arabo-islamiques, tarbaɛt n Messali, ainsi de suite, ruḥen xtaren, évidemment, une mosquée. Dɣa dinna i s-qqaren Imaziɣen lawan-nni, nnan-as, ihi nekkni d Imaziɣen, on veut pas de cabaret oriental. La mosquée-agi n Paris, semman-as lawan-nni le cabaret oriental. Alors, meḥsub i ccḍeḥ. Donc, nutni bɣan widak yemmuten deg lgirra en 14-18, ad sen-xedmen un carré des martyrs. Alors, évidemment, la mosquée-agi, ils voulaient même pas de mosquée, en réalité. Alors, c'est pour ça, voilà, toujours, les militants de l'Étoile nord-africaine. Les militants de l'Étoile nord-africaine ugin la mosquée. Imac Ɛmer. Ugin la mosquée, ouais. Imac Ɛmer, bien sûr. Voilà, tarbaɛt-nni Imac Ɛmer, évidemment, si Djilali, ainsi de suite. Ɛummen, cfiɣ akk fell-asen. Alors, ils ont rejeté tout ce qui peut venir, on peut dire, de la religion. Xaṭer nutni ttnadin iẓuran n ṣṣeḥ. D Imaziɣen, tamurt n Imaziɣen. A Dda Yusef, amek armi s-ikellex Messali Lḥaǧ ihi, yerra Imac Ɛmer, netta le directeur du journal L'Oumma, L'Oumma. Non, non, d Djilali, Si Lǧilali, Si Lǧilali i t-yerran, yenna-yas akken i aɣ-d-yawi zeɛma Aɛraben, alors que lui-même il est pas arabe, mais c'est un arabophone. Alors voilà, yettwaɛmel akkagi, xaṭer lawan-nni la situation est différente quand même ɣef tura. Alors yewwi-t-id, yenna-yas akken aɣ-d-awin Aɛraben, alors après, malheureusement, iruḥ ɣer la Suisse, iɛemmer-as-d aqerruy-is Cekkib Arslan, évidemment, yerra-t am akkagi, avec c'est un arabiste fini, isem-is akken i le parti Baas-nni. Mais mačči ḥaca netta, ɛummen lawan-nni, même Ɛezzam Pacha, tout ça, d wigi lkul i iɛemmren aqerruy-is, il a été même jusqu'à aller, à envoyer un mémorandum à l'ONU pour dire belli nutni, nekkni d Aɛraben, d inselmen, et ainsi de suite. Ur yeṛwa ara s wannect-en, iruḥ même sur place pour faire une déclaration à l'ONU belli pour nous arabiser, nous islamiser et tout ça, Messali. Et puis d'autres, évidemment, tarbaɛt-nni akked yeddukkel, on peut dire, din i d-iruḥ le mal. Après, par la suite, iruḥ-d daɣen Kamal Ɛebd Naṣer, asmi en 52 comme président. Dɣa netta si l'arabisme, niqal il était même islamiste, Gamal Abdel Nasser. C'est par la suite yugad ad s-kksen lḥukuma, dɣa, évidemment, yuɣal yerra-tt ar l'arabisme. Xaṭer que ce soit l'arabo-islamique neɣ l'islamo-arabe, kif kif fell-aneɣ. Mais dinna, ttnadin ce qui les arrangeait. Mais en plus, ma tuɣal ar ṣṣeḥ, am wa i sen-iɛemren iqerray-nsen, c'est les Anglais, les Américains. Asmi Napoléon Bonaparte ikcem ar l'Égypte. Évidemment, netta i yewwin, i ixedmen l'imprimerie, akken i t-sɣaren taɛrabt. Ruḥen, yenna-yasen ad tesɣrem taɛrabt, nnan-as taɛrabt-agi ur tt-nessin ara même pas. Dɣa nnan-as ihi ad nesteqsi anat lecyux. Ruḥen ar les Libanais et tout ça, au Liban, nnan-as akken i t-nesɣer. Alors, les chrétiens, nnan-as, aha, ur nebɣi ara ad tesɣer taɛrabt-agi, axaṭer ilaq ad nejbed tameslayt ara iɛzizen ar zdat. Alors, nutni daɣen, imi ruḥen ar lecyux-nni, nnan-as, non, taɛrabt ur ilaq ara daɣen ad tt-tesseɣrem, axaṭer les muftis-nni irkell, nnan-as, axaṭer taɛrabt, ma yella nura-tt ɣef lkaɣeḍ, d awal n Ṛebbi, ad tḍeggreḍ ɣer lqaɛa, ad trekḍeḍ, am akken trekḍeḍ awal n Ṛebbi. Alors, donc, ils ont refusé l'enseignement-agi n taɛrabt. Alors, donc, Fransa kan, évidemment, qui a insisté, et à fur et à mesure, évidemment, qqlen sseɣren-tt. Après, twalaḍ les chrétiens, évidemment, xedmen même une école s taɛrabt et tout ça, dɣa widak nniḍen, ils ont copié. Am akken xedmen, si tu veux, ar ɣur-neɣ, comme Napoléon III, yebɣa ad yexdem un royaume arabe, avec les bureaux arabes, avec, ṭṭfen Dda Ɛebdelqader-agi, nnan-as akken ar d lamir, d nutni d'ailleurs i s-isemman lamir, nnan-as akken i kit, ad tesxedmeḍ irkul wiyiḍ. Alors, il a eu le culot, yettruḥu-d dans la Kabylie, yettawi les guerriers, il les livrait à l'armée française. Alors, après, évidemment, ad kemmleɣ taqsiṭ-agi, xaṭer sɛiɣ lmeɛna d ameqqran. Mi ara n-iruḥ akken i kit ad iḍleb les guerriers, ad ten-yellivri à l'armée française, diɣen ad yuɣal. Akken ixdem-itt trois fois, dɣa nnan-as-d, évidemment, deg tmurt n Leqbayel, nnan-as: "Amek akkagi, widak i k-nettak anda llan?" Yeqqar-asen: "Mmuten." Nnan-as: "Ihi, imi mmuten keččini kan, ur nɣan ara, acuɣer?" Yenna-as: "Nekkini, axaṭer d ccaf et tout ça." Dɣa faqen-as belli c'est un traître. Dɣa din i d-snulfan awal-nni, am akken i s-qqaren tura, atan teččiḍ seksu amellal, mais lukan ad d-tuɣaleḍ ad teččeḍ seksu aberkan. Dɣa yerwel, yerwel akken i k-id-ineggez adiwes, yerwel. Ay yewweḍ ar Bgayet, d Ben Ɛli Crif i t-imenɛen. Lukan mačči d netta, atan gezmen-as aqerru. Axaṭer niqal bɣan ad s-gezmen aqerru, Leqbayel, ɣef les guerriers-nni yettawi, les livrer à l'armée française. Voilà ce qui est malheureux. Si tedyanin-agi ukellex i ɣ-kellxen, ama ttwakellxen l'Union, l'Étoile nord-africaine, ama d 56, Ɛebban Remḍan yettwakellex s Ben Bella, ibɣan ad icudden Lezzayer ɣer Maṣer, et cetera. Keččini tekkreḍ-d akk si tkerkas-agi, twalaḍ-ten yakk, d acu i k-yeǧǧan ahat di Fransa, deg useggas n 60 70, taggara n 60 70, tebɣiḍ ad tesnulfuḍ anemmad neɣ annay neɣ asenǧaq amaziɣ. A wi yufan ad d-teḥkuḍ tura amek i Asenǧaq, c'est un terme turc. C'est turc, asenǧaq. Asenǧaq, c'est turc. Annay s teqbaylit, yeɛni. Annay, annay. Voilà. Alors, évidemment, ad kemmleɣ, akken ad neqqim kan ɣef le drapeau, si tu veux. Alors, nekkini bɣiɣ ad s-fkeɣ une histoire, une histoire, évidemment, akken tella, à travers toute l'Afrique du Nord. Ruḥeɣ ɣer Lmerruk, ruḥeɣ ɣer la Tunisie, ruḥeɣ ɣer la Libye, ruḥeɣ en Égypte et tout ça, ruḥeɣ en Espagne. Ufiɣ-ten, évidemment, ufiɣ dinna tella l'histoire. Alors, ma tmuqleḍ, kecmeɣ les tombeaux-nni des pharaons et tout ça, ufiɣ les sarcophages, sɛan les couleurs-agi, d Cacnaq i yewwin les couleurs-agi, bleu, vert, jaune et rouge. Alors, diɣen ma twaliḍ les tombeaux ar ɣur-neɣ, irkelli yettɛelliqen, qqaren-ak ad nruḥ ad nessufeɣ taɛellamt, les morceaux de tissu-nni, bleu, vert, jaune et rouge, la plupart, mais par ignorance, rnun-as d'autres couleurs. Ma tmuqleḍ les bijoux tlawin et tout ça, tafeḍ bleu, vert, jaune et rouge. Yernu ma tesɛiḍ dinna un bijou, xẓer-it ad twaliḍ. Yernu les guirlandes-nni, Lmerruk, isukan-nni xeddment tlawin et tout. Donc, ces couleurs, c'est des couleurs favorites. Yernu aṭas i t-nesɛa. Alors, évidemment, mi walaɣ akken i kit, dɣa j'ai pris une carte géographique, dɣa, évidemment, messleɣ-t akken i kit, ad s-fkeɣ udem i unemmad imaziɣen, bleu, jebdeɣ-d la couleur bleue, c'est la mer, vert, c'est la terre, jaune, c'est le désert de la Berbérie. Alors, évidemment, rniɣ-as le rouge-nni, xaṭer lukan i ǧǧiɣ kan akken i kit les trois couleurs, ad twaliḍ mbeɛid et tout ça, alamma dayen tenniḍ-as i walbeɛḍ, ma ur tessineḍ ara, ad tɣileḍ am akka drapeau nniḍen. Alors, rniɣ-as le rouge-nni, qui signifie le sang de la liberté du peuple amazigh, parce qu'on a toujours lutté pour la liberté. La deuxième signification, xaṭer xedmeɣ-as trois significations. La deuxième signification, c'est la racine. Ma ak-yini walbeɛḍ ambi d aẓar-ik, nekkni d iẓuran n tmurt, daymi i s-rriɣ la racine. Il représente la racine imaziɣen. Nekkni d iẓuran n tmurt n l'Afrique du Nord, Tamazɣa. Alors, la troisième signification, j'ai tiré une lettre de l'alphabet n tifinaɣ, une lettre Z, parce que ça représente à la fois, évidemment, l'écriture i d-nesnulfa, Il y a 15 000 ans, xaṭer 15 000 ans, on a devancé aql-ik wiyaḍ. Si bien qu'il y a pas longtemps, deg Lmerruk, ufan-d les inscriptions, c'est de ɣef yidɣaɣen irkell akken i t-id-jebden un peu partout en Afrique du Nord, ar ɣur-neɣ, tout ça, Tassili et tout. Ad tafeḍ les traces-ines, l'écriture. Bon, parce que nous sommes les inventeurs de l'écriture. D ayen i s-dukleɣ akkagi. Am akka, bleu, c'est la mer, vert, c'est la terre, jaune, c'est le désert, rouge, c'est le sang de la liberté du peuple amazigh. C'est pour le dernier, la forme-ines, la forme-nni yesɛa la forme de racine, le Z-nni. Alors, daymi, évidemment, i s-xedmeɣ anat udem, la racine. Et la troisième signification, évidemment, fkiɣ-as, makka, nekkni qui sommes les inventeurs de l'écriture, et en même temps, tameslayt-nneɣ d nekkni i tt-id-yesnulfan d imezwura, akken i ad tt-issinen medden, daymi i d-jebdeɣ le Z-nni. Yesɛa à la fois la forme. Tanemmirt. Melmi d-yeḍra waki, acu useggas, a Dda Yusef? Bon, bdiɣ en 69. Bdiɣ, évidemment, en 67, axaṭer ruḥeɣ en 67 et en 70, din le Moyen-Orient, ruḥeɣ même à la Grèce et tout ça, ẓriɣ nous avons un lien yid-sen, ruḥeɣ Rome et tout. A Dda Yusef, akken i teqqareḍ, tɛaceḍ 10 iseggasen akked yiwet akken, c'est une égyptologue, ahat grâce à elle i tebdiḍ tettvoyajiḍ, truḥeḍ ar Siwa, ar Maṣer, truḥeḍ ar Libya, truḥeḍ ar la Grèce, neɣ akka? Oui, c'est-à-dire, teẓra nekkini, évidemment, acuɣer nemseɛdal? Axaṭer nekkini, je m'intéresse à l'histoire, nettat, c'est une prof d'histoire. Alors, dɣa, évidemment, c'est elle qui m'a, nekk bɣiɣ ad ẓreɣ, nekkni timura-agi ansi ɛeddan Imaziɣen. Nettat diɣen, elle cherche, puisque c'est son métier, automatiquement, ça l'a arrangé, nruḥ ar l'Égypte. C'est pour ça nruḥ deux fois. Mlaleɣ-d même d Leqbayel dinna, ama deg la Syrie, deg le Liban, tout ça, la Jordanie, diɣen l'oasis de Siwa, llan Leqbayel, ttmeslayen ara ass-a n wussan taqbaylit, hein. Par contre, widak n Leqbayel-nni iruḥen, d wid iruḥen en 1830 neɣ en 1871, évidemment, mazal ara ass-a n wussan ttmeslayen taqbaylit, yernu ttemyezwaǧen wway gar-asen. Yernu dinna lukan teẓreḍ, kerhen-ten incroyable, widak nniḍen, qqaren-as lemɣarba. Lemɣarba, ma d-inin lemɣarba, évidemment, ssedduyen-d, am akka, Leqbayel en particulier, ur ẓriɣ même pas ma llan wiyiḍ, mais en particulier ɣef ddemma, évidemment, imi d Leqbayel, dɣa, ma ad d-inin lemɣarba, am akken ad d-tiniḍ les Gitans, neɣ les Bohémiens, tout ça, kerhen-ten. D'ailleurs, nnan-iyi-d, ttmeslay taqbaylit et tout ça, necden-iyi au village de Tyr, au Liban. Vraiment, ad as-tiniḍ deg tmurt n Leqbayel i telliḍ, ixxamen-nni-nsen irkell akit, ttemyakken acbiɣ, sɛan izenqan am tmurt n Leqbayel, xeddmen tibḥirin, tellement ɛummen yidɣaɣen dinna deg Liban, surtout Liban, aṭas yidɣaɣen i yellan, ttawin-d akal akken i ɣef yidɣaɣen-nni, akken ad ẓẓun, am akka tibḥirin, ad xedmen irkell akit ayen ilaqen. Alors, c'est pour ça, imi walaɣ akkenni, bɣiɣ ad xedmeɣ le drapeau, am akka, par rapport, ad jebdeɣ à la racine. Donc, c'est pour ça, walaɣ les couleurs-nneɣ, évidemment, ruḥen irkell akit un peu partout. N'oublions pas que d nekkni i d-découvrir même l'Amérique d imezwura, ad tafeḍ les Indiens, ad tafeḍ les couleurs-agi, daɣen neǧǧa-ten dinna, anda ruḥen Imaziɣen, ǧǧan limara. Évidemment, par contre, twalaḍ, en Espagne, xeddmen même les bijoux lawan-nni, dinna deg l'Espagne, on peut dire, jebden-d irkell akit les couleurs, daymi on les a reproduits ar ɣur-neɣ deg At Yanni et tout ça, twalaḍ. Alors, walaɣ belli ça signifie quelque chose. C'est exactement am akken ǧǧan tira tmaziɣt, le tifinaɣ et tout ça, ɣef tewwura. Alors, daymi, évidemment, tinna, ma nruḥ ar l'Égypte, nruḥ ar le musée du Caire, ad tafeḍ, ad ddmen une statuette, Ay xedmen un cours dessus. Tif widak akken yellan dinna. Ad k-tini tagi Nefertiti. Ad k-d-tini melmi tlul, melmi, acu texdem, dinni lkul-akit la famille-ines. Toutankhamon, Ramsès II et tout ce qui s'ensuit, et beaucoup de rois, contrairement à ce que l'on croit, tɣileḍ belli dinna, alors que leur origine d Imaziɣen. D'ailleurs, widak ixeddmen les fouilles dinna à la vallée des rois, ufiɣ-ten waḥed deg setta-yasen, des Français, des Anglais, des Américains, des Suédois et tout, et les Allemands. Alors, nniɣ-asen, s lmeɛmdet, quelle est l'origine des pharaons? Dɣa nnan-iyi-d, vous êtes d'où? Nniɣ-as, je suis d'Afrique du Nord. Dɣa nnan-d, bah, c'est vos frères. Yenna-d, vous voyez, toutes les pyramides-agi i tettwaliḍ un peu partout, eh ben, c'est l'œuvre imaziɣen. Yenna-ak, malheureusement, l'histoire ne vous a pas favorisé. Les historiens, évidemment, ils ont fait tout pour nous enterrer. Ne serait-ce que xẓer tura ma yella ad d-tiniḍ Saint Augustin, akken c'est un Romain. Alors qu'il est né à Sukḥras et tout ça, évêque d'Hippone, dagi ad twaliḍ belli rran-aɣ taduli s lmeɛmdet akken i ad zzewren l'histoire nniḍen. Après, ad uɣal. Ula d nekni neɛmed, Saint Augustin iḥetteb iman-is il est romain, Juba iḥetteb iman-is romain, Cacnaq, non, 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 oui. Neɣ ala, nekni nettekka di lmalheur-agi, neɣ ala? Arǧu, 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 non, non, non. Ce qui est malheureux, mais qui c'est qui, anwa i t-yerran am akkagi c'est un Romain? Axaṭer plusieurs fois, dans la Cité des dieux, yenna-ak nekkini, je suis africain. Alors donc, il s'est jamais revendiqué romain. Mais le malheur, neɣ nekkni, axaṭer tameslayt-nneɣ hudden si lkul-akit les Phéniciens, les Romains et tout ça, ils préféraient nous romaniser que de, alors donc, ttmeslayen s le latin. Alors c'est pour ça, akka am tura, si tu veux, voilà. Évidemment, les plupart ketben avec le français. Wid-nneɣ irkul-agi, heureusement, tura ad nettakin ciṭuḥ ciṭuḥ, mais si on recule en arrière, win ixedmen le livre écrit en français, on peut lui reprocher la même chose. Ad s-nini acuɣer turiḍ, acuɣer ur tnudaḍ ara ɣef tmeslayt-ik akken i ad tmeslayeḍ, ad taruḍ s tmeslayt-ik. Alors, donc, dagi, c'est l'œuvre de l'ennemi, des colonisateurs qui nous ont vraiment balayés, détruits pour s'accaparer de notre pays. Ils ont fait, voilà, jusqu'au point, Icerqiyen-agi, twalaḍ, leqḍen irkul-agi timaziɣen-nni n ṣṣeḥ nɣan-ten, nekkni leɛmer nerra ttaṛ, ce qui est malheureux. Lukan i sen-nettarra akkagi, ad nɣen yiwen deg-neɣ, ad sen-nɣen 10, wigi yettarran iman-nsen d aɛraben, alors qu'en Afrique du Nord, il n'y en a pas, ulac aɛraben. Alors, ssufɣen-ten tarbaɛt-nni, les Berghouata, ur ẓriɣ ma, évidemment, ma tessneḍ la dynastie-agi. Ssufɣen-ten, ẓẓɛen-ten, jusqu'au dernier. Alors, win ara k-yinin belli nekkini d aɛrab, neɣ d aya, neɣ d aya, c'est faux. Alors, il y a qu'un seul peuple amazigh dans toute l'Afrique du Nord. Et ils se sont arabisés en se servant évidemment de l'islam. On nous a arabisés, voilà. Mais en quelque sorte, nekkni, en tant que militant, ufan ad d-nerr tajaddit-nneɣ, tameslayt-nneɣ, akken i ad tiǧi. Axaṭer tameslayt ur d-ɣelli ara kan deg igenni, ilaq d bab-is ad tt-iserwḥen. Tfehmeḍ-iyi-d, neɣ? A Dda Yusef, lmalheur i nesɛa akked Ibn Tumert, lmuwaḥidin i d-ikkan sɣur-neɣ, atan mazal Ibn Tumert n tura, i sen-icuban d Imaziɣen, ad ttarran iman-nsen d Aɛraben, donc nitni i ixedmen lmal. Neɣ ala, lmuwaḥidin-agi n tura, tura qwan. Non, tura, tura, d nutni, ad d-nini d nutni. Ils ont une petite part de responsabilité. Mais am win yerran akken i, c'est les colonisateurs, ils ont pas le choix. Tamara, am iḍelli kan ma tettmeslayeḍ taqbaylit, Alger, zemren ad k-rren ar lḥebs. Alma d lukan am nekkini mi d-slunfaɣ drapeau imaziɣen, lukan mačči s tuffra, aql-i déjà d wakal Bumedyen, ẓriɣ amek ara yexdem. Alors, je vais recommencer, ma yeɛni tebɣiḍ ad k-d-iniɣ ssebba, évidemment, am akka imi d-xedmeɣ, voilà, ils menaient des campagnes d'arabisation, lawan-nni.